Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün martnıñ beşi, bazar ertesi künü. Qırımda Han sarayınıñ qoruvı munasebeti ile keçirilgen fleşmob içtimaiy ağlarda faal yayıla. Aktsiyanı Qırım haber agentligi ve Radio Hayat ilân etti. Qullanıcılar Bahçisaray Han sarayı yanında çıqarılğan fotolarını Zaşiti dvorets hanov, Han sarayı qoru ve Save Han Palace heştegleri ile paylaşa. Çoqusı bu yernen bağlı şahsiy ikâyelerini hatırlay. Başqaları, Hanlar sarayınıñ ne sebepten milliy asabalıq olğanını ve onı ne içün işğalci akimiyetten qurtarmağa kerek olğanını añlata. Bahçesaraydaki Hanlar sayırı on altıncı asırnıñ unikal mimariy abidesidir. Dünyada qırımtatar saray mimarlığınıñ yekâne nushasıdır. Qırımnıñ işğalinden soñ Rusiye saraynı dersiñ restavratsiya etmege başladı. Qırımtatar faalleri ise işğalcilerniñ abideni yoq etmege tırışqanı aqqında bildire. Tamir işlerinde betonnıñ qullanılması sebebinden cami binasınıñ şimaliy qarçığası bozuldı. Paranı iqtisat etmek içün bir parça ağaç tosunlarını tutqalanğan tahtalarğa deñiştirmege qarar ettiler. Bir 500 yıl evelsi elnen yasalğan kirametni ise fabrika çini tolasına deñiştirmek olalar. Ukraina YUNESKOğa Rusiyege tesir etmek ve Bahçisaray Han sarayı territoriyasında tamir işlerini toqtatmağa ricası ile buyurdı. 2014 senesinden itibaren Donbassta 2378 ukrain arbiyi elâk oldı, 138 bala öldürildi. Bunı Ukraina parlamenti reisiniñ birinci muavini İrina Geraşenko Odessada keçirilgen Ukraina-NATO parlamentlerara şurasınıñ oturışında bildirdi. Forumda Ukraina ve Şimaliy Atlantik alyans arasındaki işbirlik, Qara deñizde Rusiye arbiy küçüniñ arttırılması ve Ukrainanıñ mudafaa imkâniyetiniñ qaviyleştirilmesi muzakere etile. Ми очікуємо від наших партнерів так само оборонне. Şeriklerimizden mudafaa silâsını bekleymiz, ücüm silâsını degil, mudafaa silâsını. Bu manada Ukrainanıñ ordumızğa yardım etecek bu mudafaa silâsını satın ala bilmesi aqqında qararnı alğan Kanada ve Amerika Birleşken Devletleriniñ mevamı müim. Ukraina boretsâ za. Ukraina öz mustaqilligi, topraq bütünligi oğrunda küreşe, amma aynı vaqıtta bütün Avropanı qoruy. Sabıq prezident Viktor Yanukoviç ve onıñ 12 tarafdarına qarşı sanktsiyalarnı Avropa Birligi daa bir ayğa uzattıracaq. Bu Avropa Şurasınıñ qararıdır. Sanktsiyalar cedveli yarın Avropa Birliginiñ resmiy habercesinde aşkâr etilecek. Cedvelden eki insan çıqarıldı, faqat adları daa belli degil. İlk sefer Avropa Birligi Yanukoviçniñ etrafında çalışqan sabıq ukrain memurlarına qarşı sıñırlavlarını 2014 senesi mart ayında kirsetken edi, üküm suistimalı ve devlet vastalarını ellerine keçirgenleri içün. Soñki sefer sanktsiyalar müddeti bıltır uzattırılğan edi. İsveçiya Donbassqa Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ barıştırıcı missiyası erkânında öz arbiy hızmetçilerini yollamağa azır. Bunı Kıyivde İsveçiya mudafaa naziri Peter Hultkvist bildirdi. İsveçiya barıştırıcılarınıñ olucı iştiragini ukrain zenaatdaşı Stepan Poltorak ile muzakere etti. Hultkvist qayd etkeni kibi, missiya Donbassta halqara qanunlarğa köre teşkil olunmaq ve çalışmaq kerektir. If there can be a decision Böyle missiyanıñ açılması aqqında BMT Havfsızlıq Şurasınıñ qararı alınsa, İsveçiya de öz iştiragini tüşünir. Baltıq memleketleriniñ turğunlığına İsveçiya de regiondaki stabillikke tesiri ola bile. Bizim içün bu pek müim. Donbassta buzlatılğan ziddiyetniñ olmasını isteymiz. Uzun müddetli istiqbalde barışıqnıñ olmasını isteymiz. Ми би говорили безпекову ситуацію Ukraina ve dünya havfsızlığını muzakere ettik. Bunıñ ile İsveçiya Silâlı quvetleriniñ Lviv vilâyeti Yavorivskiy poligonında Halqara barışıq ve havfsızlıq merkezinde keçirilecek Unifier ameliyatına ola bilecek qoluşuvı vastasınen Ukraina Silâlı quvetleriniñ azırlanması ile bağlı meselelerniñ de baqıp çıqtıq. Evel Donbassta Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ barıştırıcı missiyasına qoşulmağa azır olğanını Finlândiya ve Aqrusiye bildirgen ediler. Faqat Ukraina prezidenti Minskniñ Moskvanıñ ittifaqdaşı olğanı sebebinden Belarus barıştırıcıları ğayesine qol tutmağan edi. Bugün Cumhuriyet prezidenti Frank-Valter Ştanmayer parlamentke Almaniya kantsleri vazifesine Angela Merkelni saylamağa teklif etecek. Bundestang onıñ namzetine martnıñ on dörtünde rey berecek. Angela Merkel başlığında yañı ittifaqnıñ parlamentte 709 yerden 399 yeri bar. Ükümet, prezidentiniñ Merkelge ve onıñ kabineti azalarına tayinlev yarlıqlarını bergeninden soñ resmiy şekilde işke başlaycaq. Şahsiy saylav ya da sevim meselesi degil. Aksine, menimce, bu bilinmesizlik ve imayesizlik müddetniñ soñuna yetmesi pek güzel. Farqalar memleket idaresi içün mesüliyetni özlerine almağa azır. Men, anayasa talaplarına köre, parlamentte kantsler vazifesine namzet kösteririm. Bellesem, bu namzetniñ Angela Merkel olması kimseni ayrette qaldırmaz. Suriyede olğan gumanitar felâket ve insan qurbanları içün Suriye rejimi ve onıñ birinci tarafdarı Rusiye mesüliyetlidir. Bunıñ aqqında Tereza Mey ve Donald Trampnıñ telefon subeti neticesinde Britan baş naziriniñ yazıhanesi bildire. Olar Şarqiy Guta vaziyetini muzakere etti. Rusiye uçaqları Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Havfsızlıq Şurasınıñ barışıq aqqındaki qararına baqmadan işbu rayonğa arbiy uçuşlarını toqtatmay. Fevralniñ yigirmi dörtü, yigirmi sekizi arasında Hmeym uçaq alanından böyle yigirmi uçuş etilgen edi. Bunıñ aqqında Aq Evniñ matbuat kâtibi Sara Sanders bildire. Amerika Birleşken Devletleri Suriye prezidenti Asad küçleriniñ Rusiye yardımı ile Şarqiy Guta rayonına etken ücümlerini takbih ete. Donbass aqqındaki ukrain vesiqalı filmi Amerika Birleşken Devletlerinde oynatuvğa çıqtı. Deñişüv devri, ukrain demokratiyası içün cenk serlevalı filmni ukrain rejissörı Oley Sanin ve Oskar mukâfatını qazanğan zenaatdaşı Mark Conatan çıqardılar. Amerika neşirleri filmge yüksek qıymet kesti. Şu cümleden, The New York Times onı demokratiya içün küreşniñ kösterüvleri ve Kreml teşviqatına rastkelgen Amerika auditoriyası içün aktual film olaraq adladı. Neşir Amerika Birleşken Devletleriniñ prezidenti Donald Trampqa da filmni seyir etmege teklif etti. Deñişüv devri, Ukrainada cenk ve inqilâpqa adiy insanlarnıñ teatr rejissörı Ekim, Ravin ve em de Menlik inqilâbınıñ ve Ukraina şarqındaki cenkniñ diger iştirakçileriniñ narazıdır. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında em de bizim Facebook içtimaiy ağımızda, em de saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!